Namaste. So now, private person, homework for you. Before even starting this lecture, homework for you. And this is the kind of thinking that I need you to get into. You're going to pay close attention to the words that are being used in the Bare Act, and you're going to think on your own. Obviously, I'm going to explain this, but you need to think and do a little research on your own ताकि दिमाग खुल जाए पेपर एक्चुअल में आप जाके जज बन जाएं और या you have a superior understanding over your peers if you're watching this as an advocate. Any private person. So section 43 talks about private persons being having the power to arrest someone. Now, any private person, how is a private person different from a natural person? Does the definition include a corporation or a business entity or a partnership? See how crucial the word is. They haven't used any natural person. They haven't used any, let's say, juristic personality or someone having jural relations. Nothing like that. It's just private person. So I'll just give you some time to think about private person. Then when we get into the philosophy behind these sections in layer 2, we're going to discuss this. But right now, let's for the purposes of this discussion as an introductory class, presume that this is talking about individuals only. So any private person can arrest or cause to be arrested. So either you can arrest yourself or you can cause to be arrested. सामने वाले को आवाज दो कि इसको पकड़ो, सामने जिसके साथ भी जो भी accused है. Any person who in his presence, ये क्रूशल है. ये नहीं कि कोई थर्ड पार्टी आके आपको बता रही है आप 5 किलोमीटर दूर हैं and then you run to that spot and then you arrest the person and then you quote this. It has to be, the offense has to be committed in your presence as a private person, all right? Commits a non-bailable and cognizable offense. But now think about it, does a layman have the knowledge of a non-bailable and a cognizable offense? वो तो अपनी कॉमन सेंस यूज करेगा कि एक बहुत गंदी सी चीज हो रही है. इफ इट्स अ हेनस क्राइम, इफ इट इन्वॉल्व्स ग्रीवियस हर्ट, वेल देन यू अरेस्ट हिम. हमें क्या पता सीआरपीसी के फर्स्ट शेड्यूल में क्या दे रखा है. एज टॉकिंग एज अ लेमैन, राइट? अब नॉन बेलेबल एंड कॉग्निजेबल ऑफेंस तो कॉमन सेंस से फिर वो जज करेगा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है. और एनी प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर, नॉन बेलेबल कॉग्निजेबल हो ना हो, अगर प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर उसके सामने आ गया एंड प्रेजेंस में है, कैन एनी प्राइवेट पर्सन अरेस्ट यू? यस. दैट इज व्हाई दे पब्लिश अखबार के अंदर वो जो कोर्ट की जो आती है ना, प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर भगोड़ा जी की फोटो क्यों आती है? लोगों को पावर दे दी उन्होंने कि जो पकड़ो, कहीं पे भी मिले इसको पकड़ के कोर्ट लेकर आना, आपकी भी ड्यूटी बनती है. अच्छा जी. और एनी प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर एंड विदाउट अननेसेसरी डिले गिव द कस्टडी टू द पुलिस ऑफिसर इफ द पुलिस ऑफिसर इज नॉट अवेलेबल टू द नियरेस्ट पुलिस स्टेशन. व्हाई? ऑब्वियसली क्योंकि आपके पास अब कहाँ कस्टडी लेके कहाँ उसको पालेंगे, और पुलिस के पास ही है ना ये वाली सारी पावर. अगर अगर ये सब काम प्राइवेट लोगों ने करने हैं तो फिर पुलिस वालों को पावर हमने पुलिस बनाई क्यों रखी है? बट सिंस अब हमने पुलिस बना रखी है तो उनको हम कस्टडी देंगे. बट दिस इज वन ऑप्शन दैट इज बिन गिवन so that under in real life there are a lot of permutation combination for situations that can arise, right, that can exist. So therefore we have given this option कि private person भी या तो proclaimed offender, this is the MCQ, या proclaimed offender या non bailable cognizable offense के केस में you can arrest or cause to be arrested provided that it happens in your presence, all right? Now what does 2 say? Basically subsection 2, 43 subsection 2, that if the police feels that this person needs to be under 41, they want to arrest him कि cognizable offense है, बहुत serious है, तो बहुत ही मतलब बदमाशी करके आया हुआ, you can re-arrest them. So the police will have to re-arrest them so that in the reports and the official logs पुलिस का arrest is important. हम ये थोड़े ना लिखेंगे कि प्राइवेट पर्सन, हाँ वो पड़ा हुआ है जी उसके घर पड़ा हुआ है, प्राइवेट पर्सन ने अरेस्ट किया हुआ है. So police will have to re-arrest them. But let us say in subsection 3 पुलिस थिंक्स यार ये तो तुम इसको एवं ही उठा लाए हो इस आदमी को, इतना तो इसने नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस किया हुआ है. They will ask the name and residence, and if he refuses to furnish, then they can arrest, right? That's what 42 says, right? But अगर name and residence दे दिया, उसने सब कुछ comply कर दिया, then he shall be released at once. If you're not arresting him under 41, then you want to release him at once, provided that he gives you all the details. But if he refuses to give his name and residence, then the police guy can obviously arrest him. ठीक है जी. अच्छा जी. Section now 44. Any offense, mind you, any offense includes cognizable, non-cognizable, bailable, non-bailable, summon, warrant, कुछ भी हो, any offense committed in the presence of a magistrate for executive or judicial. This is the prelim का question. Executive भी, judicial भी, and any offense, mind you. अच्छा ये any offense के लिए reasoning क्या होगी?
खुद सोचिए। पुलिस के केस में तो हमने हमेशा डिफाइन किया कि आप यहाँ काम कर सकते हैं, आप यहाँ नहीं काम कर सकते, आपको ऑर्डर ऑफ मैजिस्ट्रेट चाहिए होगा, राइट? बट यहाँ तो खुद ही मैजिस्ट्रेट बैठा हुआ है। सो एनी ऑफेंस, ऑलराइट, within his local jurisdiction, basically वो जो commitment जो है वो he can try this in his local jurisdiction. Either he can himself arrest or order any person. अब सामने वाला, let us say that's like a 6 foot bouncer that he wants to arrest, and the magistrate is like only 5'5", or as per my height. I mean, how do you arrest the bouncer, right? तो फिर आप साथ वाले पहलवान, कोई आपके साइड पे भी तो कोई होगा पहलवान या कुछ, उसको बोलोगे इसको अरेस्ट करो. So himself arrest or order any person to arrest the offender, and this is how you think in real life about law, because they are trying to cover out real life situations with all of these statutes, right? अच्छा, एक तो ये सीन हो गया कि उनके सामने any offenses committed in the presence of the magistrate, right? Who in his presence, याद रखेंगे presence of the magistrate. But magistrate को एक additional power भी हमने दे रखी है. Subsection 2, that magistrate can arrest any person within his local jurisdiction. And which magistrate? Executive or judicial. Within his local jurisdiction, for whose arrest he is competent to issue a warrant as per the first schedule. It's as simple as that. ठीक है जी? So within your local jurisdiction, अब यहाँ पे तो इन्होंने नहीं बोला in his presence commits an offense, can arrest any person within local jurisdiction, for whose arrest he is competent to issue a warrant. See how powerful a magistrate is, right? So this is how it's done. जैसे आपको इंटरनेट पे काफ़ी लोग ये कहेंगे कि जुडिशरी तो जी ये DMVM क्या होता है, डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट की क्या ही पावर है. उन्होंने CRPC वैसे ज़्यादा कोई पढ़ी नहीं होगी, लेकिन आप पढ़ रहे हैं तो बता दीजिएगा उनको कि भैया सेक्शन 44 सब सेक्शन 2 देखिए ज़रा कि क्या डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट के पास में डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट आपको उठवा सकता है. देखिए, सोचिएगा. चलिए जी, इंट्रोडक्टरी कॉन्सेप्ट, मेनली मोस्टली अरेस्ट is over. I think 2-3 sections, but those are like very tiny details that we'll cover out in the further lectures, and then we're going to proceed ahead to procedures to compel the accused to basically to come to court or to produce them in court, and that is a very fun portion. Once all of these introductory topics are done, then we're going to dive into deep details about all this. ठीक है जी, take care, bye.